Nabasa na yung sapatos ko kaya tinanggal ko na. So balik kami ulit. Hi! Hi, live! Hi, live! Wala na akong sinil sapatos. Ay, pabalik kami ulit. Parang ihatin na tayo eh. Diyan kami galing oh. Diyan yung ano. Once alongside the dock, our crew enjoy Niagara Wine's craft beer and a selection. Habol pa. Punta kaya ako doon. Ayan o. Ayan. Ang hangin. Ayan, nag-enjoy din kami guys kasi pasang-pasak.